Ndimamvetsera kuti kulinji, Blantyre, Lilongwe kulinji, kuMzuzu mwanyetso kulinji, nanga kuboma kukuchitika chani? Mwati akoti akuti bwanji? Kuti usauka kulilabe, nanga osolola latest yaodija, chitukuko chiyenda bwanji? Nanga nkhani zonyadisa zikuti chani? Ayi, tikulandireni konse kumene mukutimva kuchokera kuno ku RCA Times komanso pa Facebook pa Times 360 Malawi, ku programu inanso yakulinji. Ndine Elvis Sowahowa. Tili pano tikambirane nkhani zokhudza chakudya lero. Nkhani ili pano ndiyokhudza chimanga, chifukwa anthu ena amene amayitanitsa fetereza mdziko muno kuti adzachita malonda ali ndi nkhawa kuti feterezayu akhoza kukweranso chaka chino. Ndikumbukirani, pakadali pano ali kale ma 100 chakuti 1000. Kodi afike pati? Nkhani imene ikuwapatsa nkhawa, ikuwapatsa nkhawa iwowa, ndi nkhani yokhudza nkhondo imene ikuchitika pakati pa maiko a America, Israel komanso Iran, mwazina, kunena kuti njira zimene fetereza amene amadutsa pali strait, chamati Strait of Hormuz, zitha kuchititsa kuti feterezayo adzidula komanso kusowa kumene. Sinanga kuli nkhondo, ndiye kuti kudutsa kwake kuthosa matheka kumene. Nditufuna tikambirane kuti kodi zimene zikhale ndi zotsatira zotani pa nkhani ya food security, kapena kuti kukhala nchakudya chokwanira mdziko muno. Kumbukira kuti Amalawi ambiri timakonda kuyipiringa nsima, ndezikatere ziyende motani? Alendo athu tili ndi a Leonard Chimwaza, amene wandithu amathirapo ndemanga pa nkhani za ulimi, komanso tili ndi Innocent Mphongolo, amene ndi waku Times, kuti atithandizire kuwunikira nkhani imeneyi. Tiyambe pa line pa aChimwaza. Mmawa wabwino, mwadzuka bwanji? A Elvis, ine ndadzuka bwino, kaya inu ku Blantyre limodzi ndi Innocent? Yeah, kunonso tili bwino ndithu. Innocent, mmawa wabwino, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino, kaya iwe Elvis? Tadzukanso. Tiyambe ndinu aChimwaza. Nkhani ndi imeneyi, koma mwina tiyambire mbiri kuti kodi kuMalawi kuno tinayamba bwanji kudya simayo, kupiringa, kuti zinayambira pati zimenezi? Makolo athu ankadya sima? Ya, tinene kuti ngati ku Malawi timadziwika bwino kuti tikati tadya ndi kuti tapiringa nsima. Ndipo olemba ambiri alembapo kunena kuti staple food ngati kuno ku Malawi ndiye kuti ndi chimangachi. Mwina ndi mmene zinayambira, komanso kuti mbewu imene inayamba kubwera ndi atsamunda kuno ku Malawi kuyamba kuyichulukitsa ndiye kuti ndi imeneyi, kuchokerano ku maiko ngati Brazil ndi kwinako. Ndiye chinakhala ngati kuti no chopiringachi chili gawo limodzi la chikhalidwe chathu ngati culture, kuti no mwina maboma ambiri amene tili nawo kuno ku Malawi azilima kwambiri chimanga, kenako kuchitenga chimanga chija ngati no chakudya chathu chenicheni. Komano alipo maboma ena amene chimanga chisachidalira kwambiri, ngati Nkhata Bay, mbali ya Nkhotakota, ku Karonga, kumene no kwambiri ndi mpunga ndi chinangwa. So kwambiri ndi mmene zidayambira poyamba, mmeneno atsamunda adapangira kuti mbewuzi zizilimidwa komanso zichulukidwa kuno ku Malawi, ndi zinakhala ngati kuti no zili mbali imodzi ya chikhalidwe chathu. Koma kupatula chimanga, zilipo mbewu zina zimene zimachita bwino kuno ku Malawi, zoti no titha kulima ndi kumapiringanso nkukhutanso chimodzimodzi. Ndiyeno chaka ndi chaka ngati dziko timachita bwanji pa ulimi wa chimanga? Chifukwa zikuoneka kuti ma alternatives akukanika, anthu sitikufunabe kudya zakudya zina. Timachita bwanji pa nkhani yolima chimanga? Ya, ndizoona tikunena kuti kuno ku Malawi, pokhala kuti timadalira kwambiri chimanga ngati chakudya chathu chenicheni, zilipo zaka zina zimene timachita bwino, zaka zina sitichita bwino. Zaka 4 zapitazo, 2021, 2022 komanso 2020, 2021, tidachita bwino pa nkhani ya kukolola. Tinapitirira 3.2 million metric tons. Mwinanso tinali ndi surplus, kapena no chimanga chotino chopyola chimene ngati dziko timayenera kukhala nacho. Tinakolola kwambiri chifukwa chona kuti mchaka chimenecho tikukumbuka bwinobwino kuti program ya subsidy, ma beneficiaries anali ambiri opitirira 4 million. Apa zimatanthauza zonena kuti access ya ma inputs ngati fertilizer komanso seed inali bwino, ndekuti no nambala ya alimi olima inali yochuluka, hectarage inali yochuluka. Komanso nyengonso inali bwino. Ndiye tikaphatikizira ma factors onsewa, anapangisa kuti no production yathu ngati dziko zikhale bwino, ndi kuti chimanga chinali bwino bwino. Koma no zaka zotsatira kunapezeka kuti no chiwerengero cha ma beneficiaries chatsika, komanso kapezekero ka fertilizer nkovutirapo, fertilizer wayamba kukwera mtengo. Ndiye kuti no hectare yopita kuchimanga inayamba kutsika. Kenakunso nkudzakumana ndi nyengo yovuta, nkupezeka no kuti no makololedwe athu akhalanso otsika kwambiri. Kenako tinadzaona no vuto la njala, kumapezeka kuti no tili ndi deficit. Chitsanzo chitha kukhala ngati chaka chathachi chimene tinali ndi deficit pafupifupi 600,000 metric tons, mwina osafikira mulingo umene timakhala nawo tikamakolola. Kodi chaka chatha tina Malawi anakolola 2.9 million metric tons ije? Ehe, sitinakwanisa kufika pa mulingo wa 3.5 million metric tons umapita kwinako. Panali zifukwa zingapo. Chifukwa choyamba chachikulu ndi chimene tikukambirana mpulogalamu ilero, kuti zipangizo za ulimi, makamaka fertilizer, mtengo wake unali wokwera kwambiri. Tikatengerano trend ya 5 years, thumba la fertilizer 2020 linali pafupifupi 69 70,000, koma pano patikukambirana pano lili pafupifupi 170, 180, 185. Peza kuti no kwa zaka 5 fertilizer wakhala kumangokwera, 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 koma no nambala ya alimi ndiyomwe ija, hectarage ndiyomwe ija, kusintha kwa nyengo kudakalipobe. So kukolola kwathu ngati dziko la Malawi kapena no dziko lapansi kumakhala kosinthasintha chifukwa cha kusinthasintha kwa ma factors osiyanasiyana, ngati kupezeka kwa fertilizer, nyengo, ma policies amene maboma osiyanasiyana akubweresa. Zonse zikupangisa kuti no tisakhale wokhazikika. Ngati pano fertilizer akufika 180 chakuti 1000, ngati izo zoti zidachitika, mtengo wa fertilizer ukhala okwera kwambiri. Ndiye tiganizire kuti boma linatsitsanso chiwerengero cha anthu opindula mu FISP, kusonyeza kuti Amalawi ambiri akuyenera apite pa msika akagule okha. Kodi adzikwanitsa kugula? Mwina atati wafika 200 kapena over 200, Amalawi azikwanitsa? Nanga production ya chakudyayo? Munthu akhoza kumaganiza kuti pakati pano mtengo wa chimanga ndi 50,000 pathumba, akhoza kuganiza kuti, "Ah, kuti ndikagule fetereza ndikuti ndidzangogula chimanga, chingachitike ndi chani?" Ndeti pakhala ma imbalances ena ake amene atabwere in terms of production, in terms of supply, in terms of demand, zimene zikhoza kupangitsa kuti mtengo wa chakudya ukhale okwera kwambiri mdziko muno. Tipite kwa Chimwaza, tiyang'ane za ma alternatives a kapezedwe ka fetereza mdziko muno. Innocent watchulapo amenewa adzombe, komanso kula anthu ena amene amapanga kale fetereza, kula Adilu Chilungo, anayimiranso president chaka chisankho chapitachi, nawo samapanga fetereza ndi Wamadzi. Grow Best ndi zina zoterozo. Kuliso anyamata ena ndi mafamu osiyanasiyana. Achimwaza aja atithawa, abwezeretsedwe pa line chaposachedwapa. Komanso ndimankamba kuti aliko anthu ngati amene amapanga fetereza ena wamadzi. Taonanso ndithu ngati boma limene likulimbikitsa kuti anthu azigwiritsa ntchito fetereza ngati amene pabweranso wina wa matabuleti ndi wina woteroyo. Koma mwina nkhani ndi acceptance. Amalawi anazolowera fetereza wa miyala, eh? Amalawi anazolowera fetereza wa miyala, ndi amene amugwiritsa ntchito kwa nthawi yayitali. Ndipo pena chinthu chilichonse chimene chingabwere chowauza uyu ndi fetereza, koma ngati akumuona ngati si wa miyala, I think amaona ngati kuti amene si fetereza. Fetereza wina wamadzi mmene wafotokozeramo, anthuso amakhala ndi mafunso ambiri: kodi amathiridwe ake ndotani? Kodi tikhoza kupeza zokolola zogwirizana ndi mmene tingapezere ndi fetereza winayo? So pabweranso nkhani za organic, kunena kuti ayi, bwanji tiziyuzanso organic fertilizer? So zinthu zonsezo zikupezeka kuti anthu ena zikumachititsa mantha, anthu ena sakumazikhulupirira, ena akumangogwa ulesi right away kuti, "Ah, ngati sindinapeze fertilizer wa mibulu, ndiye kuti sindichita bwino," asanayese koma fertilizer enawo. Ndimaona ngati kuti mwina bomanso libwere poyera, unduna wa zamalimidwe ubwere poyera, ubwere poyera ndi kufotokozera Amalawi kuti mwina ma fertilizer awa ndi ovomerezeka, ma fertilizer awa ndi osavomerezeka, kapena fertilizer uyu mapindu ake ndi otere, ndi otere, ndi otere. Anthu amene akupanga fertilizer wamadzi pakadali pano mwina production yawo ndi yochepa. Boma likuyenera mwina lipange certify: kodi uyudi ndi fertilizer oyenerera amene Amalawi akhoza kumagwiritsa ntchito? Boma likapanga certify fertilizer amene uja, awathandize amene akupanga fertilizer amene uchayo kuti azipanga produce a fertilizer ochuluka kusiyana mwina ndi mmene akupangira panopa. Mwina zinthu ngati zimenezo zikhozabe kupanga provide ma alternatives. Otherwise Kungodikira kuti fertilizer achokere uko. Mwina mitengo ya fertilizer yakwera kwambiri pakati apo chifukwa cha Russia Ukraine war. War. I think zimakambidwa aya chifukwa cha nkhondo ya ku Ukraine. Timazitenga ngati zoti just So simple. zoti anthu angofuna athawire responsibility, komadi tinaona kuti fertilizer uja anakwera, pakadali pano akukanika kutsika. So tiye tiyese njira za dziko muno zimene zikhoza kutithandiza. Achimwaza achabwera palaini. Achimwaza, nkhani ndi imeneyo. Mafana kufunsani funso limene kuti kula anthu angapo amene akuonetsa chidwi chopanga fetereza. Ena anayamba kale, kula Dzombe akuonetsa chidwi, kuli chakuchileka uku, kuliso kampani ina imene ikunena kuti iyambe kupanga fetereza, kula chinadiu chilungo, nawonso apanga fetereza wamadzi, akuti dzina lake lija amati nankuyowa pang'ono, aha, best grow best. Grow Best. Grow Best. Kuliso boma likulimbikitsa mafertilizer ena. Ndaonapo pali mafertilizer anata amatabuleti, pali wina wamadzi akuti nano urea amene obereketsa uja. Tatifotokozerani za No, Novafet, I think. No, Novafet. Amakhala organic. Achimwaza akundziwa kwambiri. Akudziwa, afotokoze. Mafertilizer atatchulawa ndi ena amene mwina ife sitinatchule pamenepa, amagwiradi ntchito ngati amadziwa amagwiradi ntchito, chifukwa akuoneka kuti ndi otsikirako mtengo? Amagwiradi ntchito? Inu munayesapo? Inu muli muli ndi minda, nachimwaza, munayesapo? Tatifotokozerani za mafertilizer amene. Ya, zikomo kwambiri, Elvis. Mwina posafuna kuchemerera malonda, Ayi, simukuchemerera times pese. ingagwetsa ma Ayi, invoice. Simukuchemerera pese, komano nkhani iyi ndiyofunikira kwambiri. Nkhani iyi ndiyofunikira Lankhulani. kwambiri. Masukani. Chabwino, tinene pano nena kuti fertilizer alipo magawo awiri, Elvis. Pali inorganic komanso organic. Amene tikukambirana mpulogalamu inoyi, uyuyu wakunjayi amene tikuona kuti mwina atha kutivuta kapezekedwe kake chifukwa cha nkhondo pakati pa USA, Israel ndi Iran, ndi uyuyu wa inorganic amene akuchokera ku migodi imene ndi amafuta. Komano ifeyo ngati dziko la Malawi, pokhala kuti timadalira kwambiri fertilizer amene timabweresayo kuno ku Malawi, pali ma alternative fertilizer ena amene no pa kwa zaka 5 izi akhala ali pa msika. Ndipo funso lanu ndiona kuti kodi fertilizer amene wakhala ali effective kapena ayi? Choyambirira ndichonena kuti ngati dziko la Malawi tili ndi ndondomeko imene ili ku nduna, fertilizer policy, imene imayenera kuti no izipanga regulate nkhani za fertilizers. Chifukwa chakukwera mtengo kwa inorganic fertilizer, ndizoonadi kuti pamsika pabwera likukumwe la ma fertilizer organic osiyanasiyana. Pali ena organic awa aufa, ena amadzi, ena ama capsules ngati imene mwaneneramo. So effectiveness kapena nokuti akugwiradi ntchito kupereka chiyembekezo kwa Amalawi, alipo ma organic fertilizers ena ndithu ali ndi kuthekera kotina kuti no akubweresa mayankho akukolola zochuluka kuno ku Malawi. Munakambapo za Grow Best, pali ma fertilizer ena ngati Nova Grow, pali ma fertilizers ena ngati ma capsule amene wawa ndithu akupereka chiyembekezo kwa Malawi. Komano chofunikira kwambiri ndi kutsindika pa nkhani ya kagwiritsidwe ntchito ka fertilizer, kuti no Amalawi asanamizidwe poberedwa ndalama zawo, chifukwa pamayenera ndithu pakhale ndondomeko zabwino. Ma fertilizer enawa ngati akunjawa, tikagula ku store kuja, timadziwa bwinobwino kuti tikuyenera kuti tikagwiritse ntchito cup number 8 pothira pa phando, ndipo tikathira koyamba chimanga chikangomera, tikathiranso after 21 days after fertilizer woyamba. Ndondomeko zake zilipo kale. Ma fertilizer enawanso pakuyenera kuti pakhale mauthenga abwino onena kuti munthu akagula capsule, munthu akagula fertilizer wamadzi, akagula organic kandi waufa, akagwiritse ntchito bwino kuti zotsatira zibwere. Komanso mmene anakambira Innocent, boma ngati policy holder akuyenerano kubwera poyera bwinobwino ndi kutsindika kunena kuti no, Amalawi, tikufuna tikonzenso nthaka. Mafertilizer organic amene tawaona kuti no ali ndi kuthekera kokonza nthaka bwino komanso kuwonjezera chajira ndi fertilizer wakuti, wakuti, wakuti. Mauthenga amenewo namapita kwa alimi onse 5 million kuno ku Malawi. Tikukhulupirira kuti no chiopsezo chimene tili nachochi chonena kuti mwina fertilizer wakunjayo atha kukhala okwera mtengo komanso sazipezeka bwinobwino chifukwa cha nkhondo chitha kukhala chochepa, chifukwa chonena kuti no mauthenga akagwiritsidwe ntchito ka organic fertilizer ndi effectiveness zake zilipo. Pa nkhani ya local production ya fertilizer, Innocent anakamba za factory ya Professor Dzombe ku Madisi kudowa, komanso Rudovet ku Chileka ku Blantyre. Zimene zizi ndi zabwino. Takhala tikutsindika ngati dziko kunena kuti Zioneka ngati line ya Chimwaza ikumadza dumphadumpha, atithawanso pang'ono, koma tikhale tikulumikizana nawo chaposachedwa apa asanatsirize kufotokoza mfundo zawo. Kumbukira tikhalenso ndi atolankhani athu maboma osiyanasiyana a dziko lino. Tikhale ndi Patrice Chapasuka, Betha Banda komanso Chimwemwe Maseko. Amenewa tifuna timve kuti tifuna atipezere maganizo a Malawi kuti akuiona bwanji issue imeneyi. Pakatali panifa pali mantha amene kunena kuti ayi, fetereza atha kusowa kumene. Tikutsindika. Ehe, pitirizana, Chimwaza. Ya, takhala tikutsindika ngati dziko mu ndondomeko ija ya 2063, Elvis. Mmene muja muli mfundo zitatu zimene timayenera kuti ifeyo tizitsindike nkumadzilunjika kukacha, Malawi wina aliyense aziziganizira: agricultural commercialization and productivity, industrialization komanso urbanization. Apa pa ma industries ipa ndi pamene timayenera kuti ifeyo ngati dziko tichilimikepo. Taona ma industries awiri awawa, ya Bambo Dzombe komanso iyi ya Bofomu Nyerenda yakuchilekayi. Kodi kutakhala kuti no kuno ku Malawi tili ndi ma industries opanga fertilizer opitirira 5, tingamakhale ndi nkhawa ndi nkhanizi za ku Iran zoti zitikhudza? Ayi. Pamenepo pa, Chimwaza, musanapitirize, nkhani yopanga feterezayi, tili ndi michere yofunikira imene imagwiritsidwa ntchito popanga fetereza mdziko muno? Chifukwa ndiye kuti ayambanso kumadulitsatu anthu amene atatadzipanga, sinangadzinena kuti azinazi tikuyitanitsa kuchokera kunja. Komanso mwina nkhani ya misonkho, zingayende bwanji pamenepo? Mwambe pamiyalapo, tinayo michere yopangira fetereza kuno ku Malawi? 1, 2, misonkho, atati akuyitanitsa kunja, ziziyenda bwanji? Forex ziziyenda bwanji? Dziko la Malawi mu ndondomeko ya kafukufuku wa miyala kapena migodi kuno ku Malawi inazindikira malo angapo amene kuli miyala yonena kuti itha kuthandizira kupanga fetereza. Tikudziwa bwinobwino ku Phalombe kuli ma mgodi waukulu kwambiri wa phosphate, chimene chili chipangizo chofunikiranso kwambiri popanga fertilizer. Ku Ntcheu ukafika ku Balaka kulinso miyala imeneyi. Tikakamba za lime, Balaka mpaka ukafika ku Zalewa, Ntcheu yonseyi alipo wokwanira. Tina ndi tina timene tingafune kunja, mwina tingoyerekeza ngati fertilizer amafuna mwina ma elements kapena tizipangizo tokwana 10, kuno ku Malawi 5 to 6 elements tili nazo kale. Zinazo zitha kungobwera kungowonjezera pa zimene tili nazo kale. Ndiye pa nkhani ya misonkho imene mwanenayo, pokhala kuti fetereza ndi chipangizo chofunikira ku ulimi kuno ku Malawi, pamenepo ndi pameneno unduna wa zachuma umayenera kuti udandauliridwe kuti pakhale ndondomeko zapaderadera, deliberate policies, pa nkhani ya misonkho. Ndipo taonapo boma likunena unena kuti iwo amene akufuna kuti alimbikitse mafakitale kuno ku Malawi, zipangizo zimene akuyenera kuti azitenge kunja kubweretsa kuno ku Malawi kuti adzakhazikitse mafakitale zibwere pa duty free. Ndondomeko zimenezi ndizothandizira kunena kuti no, nkhani ya ma industries ipite patsogolo. Chimodzimodzinso ngati tikufuna kuti tikhale ndi mafakitale opanga fetereza, ndipo michere ina imene timapangira fetereza ngati ku Malawi kuno kulibe, komano mwina ikupezeka maiko ena ngati ku Morocco, Nigeria kaya ndi ku Egypt kumene anzathu akupanga fertilizer, tikukhulupirira kuti pathanso kukhala ndondomeko zapaderadera mopempha kunena kuti no, miyala imeneyo ibwere kuno ku Malawi popanda kudula msonkho, kuti no, fetereza tipange akhale wa mulingo wabwino. Komanso pamene ndangokamba za maiko enawa, Elvis, ifeyo ngati dziko la Malawi, kupatula ma industries yo, tilitu ndi kuthekera kopeza fetereza kuchokera ku maiko ena mu Africa mommuno amene ndatchulawa, ngati Nigeria, Egypt ndi Morocco, kudzera ku ndondomeko ija ya Africa Free Trade Continental Area. Chifukwa chonena kuti no, ifeyo tidasayinira pangano limene lija, ndiye kuti no, kukayendetsedwe ka fetereza kuchokera ku maiko amene akubwera kuno ku Malawi kadzikhala kosavuta kapena katha kukhala kosavuta, chifukwa chonena kuti ndife gawo limodzi la free trade area imeneyi. Ndiye chimene chimafunika Ngati tikuganiza kuti ku Iran ndi ku Israel kuti sokoneza pa nkhani yakapezekedwe ka fetereza, mitengo ndi zinzake, tikuyenera kuti tigwiritse ntchito ma trade policies kapena ma trade protocols amene tidasayinira, kuti kodi ndikuti kumene tingapeze fertilizer within Africa kapena no close to Africa, komano pogwiritsa ntchito ndondomeko ya Africa Trade Free Continental Area imeneyi, kuti no ngati dziko la Malawi tipindulenso kudzera ku mapangano ena amene tinapanga, kuti no ifeyo tikhalebe ndi fertilizer. Chabwino. Panopa yes. Pitirizani. Okay, ndimangofuna ndingonena kuti fetereza kuti abwere kuno ku Malawi timatenga 90 days, pafupifupi miyezi 3. Panopa tikukamba pano, ndiye kuti no first quarter ya chaka, miyezi 3 yatha, March, January ndi February, ndiye kuti tikutsala ndi April, May, June ngati quarter yachiwiri. Ngati tikufuna kuti tikhale ndi good supply ya fertilizer kuno ku Malawi, ndiye kuti miyezi yake ya matsenga ndi iyi 3 imene ikubwera patsogoloyi, April, May, June. Tikangoti taphonya miyezi imene iyi, kukhala kovuta kwambiri kuti no August, September, October kumapita kutsogolo tidzakhale ndi fetereza mu nthawi yabwino. Chabwino, tipite kwa Innocent. Innocent, tiye achimwazali ayiyankhenso funso imeneyo ukathewe. Nkhani yakalimidwe kumalawi kuno, anthu ambiri, pafupifupi anthu ambiri amalima. Zoyenera kuti zizitero kuti basi aliyense adzingolima? Mwina tikayang'ana mene chuma chathu chilili, ndizoyenera kutero, chifukwa kuti mwina ndi anthu ochepa amene akhoza makwanitsa kugula chakudya. Anthu ambiri alibe mwina zinthu zochitika zina apart from kulimako. Amalima malo amene anawasiyira makolo awo, amagawana akakwatira, kukwatiwa amatemerana malo omwe aja. So mwina that's the only way for them to survive. So mwina zimaoneka ngati zoyenera kupanga moteromo, komano zimenezozo zimapezeka kuti zikubwezeretsa pambuyo ulimi kapena zikupha ulimi, chifukwa chonena kuti timakhala ndi nthaka yambiri imene imagwiritsidwa ntchito, komano not to the maximum. Simagwiritsidwa ntchito mwina ngati mwina mwa commercial. Malo amene akugwiritsidwa ntchito mwa commercial ndi ochepa kwambiri, so production imene ikuchitika kumalo a commercial ochepayo mwina singakwanitse kudyetsa dziko lino. Kwinako kumene mwina anthu akungolima chifukwa timalowa ndi agogo athu anatisiyira, akumangolima chakudya chathu cha lero, amwinanso kupeza alima akolola matumba 6, akukanika kupitirira akuti adyenso chaka chonse. So mwina ndi ndondomeko zina zimene tikuyenera tiziyang'ane kuti kodi tikhoza kupanga nazo bwanji ngati dziko kumbali ya kalimidwe kathu. Komano ndikovuta kwambiri kuti mwina tikhoza kutukuka ku nkhani ya kalimidwe ngati tingapitirire ndi ndondomeko zimenezo, komanso ngati sitingapange empower kwambiri alimi akuluakulu azichalimanena kuti ma mega farms. I think zikhoza kukhala zovuta kwambiri ngati sitingapange invest mu zinthu zimenezo. Chinthu china, Elvis, mwina achimwanza atithandiziranso amenepo. Tili ndi zakudya zina zimene timangolima kuti anthu adye, ndiye tili ndi ma cash crops kuti izizi anthu akulima akuti adzigulitsa. Tinaona mwina zaka 2 zapitazo kunena kuti anthu chimanga chinakhala kuti chakhazikika ngati cash crop. Mtengo wa chimanga uja akumafika mwina 100,000 thumba limodzi. Kwa mlimi zimaoneka zabwino. Kwa munthu amene mwina ndi wokagula chimangacho, depending ndi mwina chuma chathu mene chilili, chimakanika kumpanga support munthu uja kuti athe kukagula chimanga chimene chija. Kodi how do we balance kuti tikupanga import fertilizer ochuluka, mwina alimi ena akumanena kuti, "Ah, ineyo sindikudalira zaboma, ndilima ndekha," komano akapanga produce chakudya chicha tikuwauza kuti, "Ah, ichichi nde simungagulitse up to 100,000 kwacha, ichichi muchigulitsa motero"? How do we balance zinthu nga zimenezo? So pali zinthu zingapo zimene mwina ndikuona ngati boma likuyenera kukhala pansi, liziunikire, lizikonze, liziyike mchimake, akuti kodi chimangachi tidzichilima motani? Tidzichilima mongothandizana, kapena chimangachi nachonso tichisiye chikhale kuti ndi nachonso cash crop? Mwina tiyambe kuwaphunzitsa Amalawi kuti ayambe kudyanso zakudya zina, chifukwa ndinamva kuti ku Malawi kuno chakudya chathu sichinali chimanga, timadya mapira, mchewere ndi zina zotero. Chimanga chinabwera ndi atsamunda ndikuchikika ndikutibweretsera panopa. Timaona ngati chimangacho nchofunika. Kodi ndikotheka kusintha? Chabwino, achimwaza, ti ndi nkhani izi pali zinkhani zitatu pamenepo. Tiyambe ndi amene amalima chimanga mdziko muno. Tibalance kuti enawo amene amalima wadzilimabe, kapena ndi kukhalenso ma commercial farmers oti adzipanga supply, kandi kubomaku kandi kuti Ime muyambe ndi imeneyo, mukatha imeneyo muyiwala, ndikufunseni nkhani inayo. Ndikakufunsani zonse pakamodzi muyiwala. Okay, chabwino. Elvis, zimene wakamba Innocent pa nkhani ya chimanga kuti no kwa zaka zingapo chimanga tachitenga ngati cash crop. Tikamanena kuti iyi ndi cash crop, ndiye kuti zikutengera onena kuti pali demand ya commodity yo pamsika. Chimanga ndi cash crop, komanso chimangacho ndi subsistence crop. Tikatengerano ngati kumene kuli kuno ku Malawi, ndiye kuti kwambiri chimanga tinachikhazikitsa kuti no ichichi ndichoti tidzingodya. Komano tidziwenso kuti pali ma industries ena kapena no ma factory ena amene no amadalira chimanga ngati raw material. Tikatenga ngati poultry industry, ku gawo la kuweta nkhuku ndi zinzake, chimanga ndi raw material kapena ndi chipangizo chofunika kwambiri. Ndiye kuti no pa nkhani ya kuma industries, kwa iwowo ndiye kuti no ndi cash crop. Ngati chimanga tikuchilima kuti tifa tikagulitse no kuma industry kumene kuchako, itha kukhala cash crop. Koma chimene Chimwanza, tikuvina nawo gule, network kutimvinitsa gule pano. Innocent, zikuoneka kuti network ikuvuta kandi kumene aliko kandi kuno, koma iyayi, abwerenso amenewa posachedwapo. Program yake ndi imene yakulinji, kuyambirana nkhani yokhudza fetereza, chifukwa oyitanitsa fetereza, ochita malonda a fetereza akuopa, ali ndi mantha, ali ndi nkhawa kuti fetereza atha kusowa, ndipo ngati angapezeke adula kwambiri chifukwa cha nkhondo zimene zikuchitika pa dziko lapansi. Ulule pano kunena kuti ndili kumunda. Muli kumunda, chifukwa chake network ikuvuta. Paja ndine mulimi ndithu wochita. Osati wapakamwa. Ayi, ineyo ndili kumunda, moti pano tikuyankhulana ndakhala pa mzere wa mbatata. Ehe, chabwino. Yeah, tipitirire. Ndiye tinene kuti pokhala kuti ma industries ngati amene amadalira kwambiri chimanga, titha kuchitenga chimangacho ngati cash crop. Komano chifukwa cha ma deficit aja production amene timanena aja, pokhala kuti ku dziko la Malawi ma policies ambiri amakondera kwambiri chimanga, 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 ndi kunadzaoneka ngati kuti kumene kuli msika oti no tikalima tikapeza ndalama zochuluka komanso mwakanthawi, ndi ndikuchimangako. Komano sizimayenera kuti zikhale choncho. Tikatengera nkhani ya food security, kuti timadalira kwambiri chimanga, staple food, ndikuti timayenera kulimbikitsa mbewu zina kuti pressure yakuchimangako ichepe. Kukadakhala kuti aboma komanso mwina mabungwe amene saboma akulimbikitsa motheratu mbewu zina ngati mpunga, chinangwa, mapira ndi mbewu zina, kumapezeka kuti supply ya mbewu zimenezo ilipo yochuluka, nkhani iyi yomanena kuti chimanga ndi cash crop sikadakhalako, chifukwa ndiye kuti ma alternative sources a chimanga, sorry, ma alternative sources a chakudya akanakhala kuti alipo ambiri. Mapeto ake ndiye kuti no chimangachi sizikanakhalapo. Komanso nkhani iyi ya yodalira kwambiri fertilizer ikanakhalano nkhani yambiri yakale, chifukwa chonena kuti mbewu ngati zimene ndatchulazi, ngati mchewere, mapira, chinangwa, ndi mbewu zimene inde zimafuna fertilizer koma osati kwambiri. Kusonyeza kuti Ndimafuna ndizikufunsani kuti simmathira tudi? Ayi, pa ndondomeko yathu ya ulimi timanena kuti mbewu ina iliyonse imene mulimi walima atha kuthira fetereza. Koma nkhani ndiona kuti no athire feterezayo motsatira mulingo woyenerera malinga ndi mbewu imene walima. Komano zimatheka ndithu munthu kulima chinangwa osathira fetereza ndikukolola ndithu mwina kupitiriranso 40,000 kgs, ngati 40 tons pa hectare imodzi. Ndizotheka ndithu. Kusonyeza kuti kudalira fetereza kukanakhala kuti kwachepa pakadakhala kuti no pali ndondomeko zolimbikisanso kulima mbewu zimenezi. Tingoyerekeza kuti mwina tili ndi alimi 3 million amene akulima chinangwa, mbatata ndi mapira, ndekuti odalira fetereza akanakhala ochepa amene ali kuchimanga. Mapeto ake ndekuti no food supply ngati dziko ikanakhala ili bwinobwino, ndekuti no kulira kumene timalira chaka ndi chaka pa nkhani ya njala sikukanakhalapo, chifukwa chonena kuti no ma alternative food sources ena alinso bwinobwino. Nkhani ya chakudya. Mwina Elvis usanafunse funso limeneyo, zinthu zimene mwakamba, mwina akupatula mbatata, chinangwa, taonapo anthu akuyikapo mtima kuzipanga mwina zikhalebe ngati mwa hybrid, hybrid yoncho, kuti production yake izikhala yochuluka. Koma zinthu zinazi ngati mchewere, mapira, sindinamve kwenikweni kapena mwina sindimazitsata bwinobwino. Zimaoneka ngati kuti anthu amazilima malo ochepa. Kodi nthaka ya kumalawi kuno ndiyolola zinthu zimenezi kuti anthu atadzala komanso ndi mbewu zimene ali nazo anthu akhoza kulola zinthu zochuluka, chifukwa pakadali pano Amalawi achuluka? Innocent, pano patikukamba pano Pali project imene University ya LUANAR ikupanga pofuna kulimbikitsa mbewu zimenezi. Koma taonani, amanena kuti mbewu ngati mchewere, nzama, mapira, mawere, akumatcha kuti project ya mbewu zoyiwalika, ndi kumakhala ngatinso kunyazisa mbewu zimenezi. Akuti mbewu zoyiwalika. Munjira ina ndiye kuti no perception ya zinthu ngati zimenezi zimapangisa no kuti nomwena anthu aone kuti ayiziza kuti ni mbewu zoyiwalika. Andi chizungu chaketu akumanena kuti ma orphan crops. Imagine. Zamasiye. Mbewu zamasiye. Zimapangisa ngati kuti noti zizitenga ngati kuti ni mbewu zapaderadera. Komano tangoganizani, kutakhala kuti no kuli deliberate policy yongolimbikitsa onena kuti tikufuna alimi alime mapira, ndipo pali project kapena no mu budget muja kungonena kuti tikufuna no 25 billion iyi tilimbikitse mbewu ya mapira, alimi opitirira 2 million alime mapira, ndikuti no supply ya mapira itha kukhala no bwinobwino. Chimene chikuvuta kwambiri ndi policy direction, kuti no policy yathu ikumatsindika kwambiri pa zinthu zochepa. Tingoyerekeza, mukaitenga ngati subsidy program, ndiyoti imangotsindika kwambiri chimanga, ngakhale kumakhala kuti no kuli mbewu zina ngati mpunga, mwina mapira, komano supply ya zimene zimakhala zochepa, one. Chachiwiri ndi seed systems zathu kuno ku Malawi. Mutha kuona kuti no mukatenga makampani a mbewu amene tili nawo kuno ku Malawi, mukaoneno supply chain yawo, mukapeza kuti kwambiri muli chimanga, mwina number 2 mukubwerano mpunga ndi mbewu zinazo. Makampani ochepa akupangano seed multiplication za mapira. Makampani ochepa akukanika kuti mwina apange mbewu zina. Ndekuti availability ya mbewu zimene zizi zikumakhala kuti zili zovuta kwambiri. Nchifukwa chake mwina sitikulima kwambiri mbewu zinazi, kupatula ma policies. Komanso business wise, makampani ambiri akupanga opt for chimanga kwinako. Komanso tikanena kuti akulima kwambiri chimanga, makampani akuyang'ananso msika wa subsidy uja, akuyang'ananso ma policies amene akupanga favor chimanga. Nchifukwa chake makampani angoona kuti ngati business, kuti ife tipange survive pa market, tilimbikitse mbewu izi. Koma kukadakhala kuti kunali ndalama kumapira, kukadakhala kuti kunali ndalama kumchewere, tikupa kuti makampani ambiri akanalowera kumeneko, ndekuti supply ya mbewu zinazi zikanakhala zili bwinobwino, nkhani ya njala ikanakhala nkhani yakale. Chabwino, nde funso imene uyambe kuyankha ndiwe Innocent, kenako aliyankhe Achimwaza. Inde, chimanga chili apo, palinso zakudya zina zimene zimadyedwa kumalawi kuno, koma ambiri sitingazidye ngati nsima. Pakuyenera pachitike chani kuti mwina make tisamakhalira nsima, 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 tizidyanso zakudya zina, ka mbatata kudyera ndiwo? Anthu ena amachita zimenezo. Zikuveka zachilendo, koma ena amadya. Ndi ochepa, koma of course anthu ama ena alipo amadya. Elvis, ndaona mwina the past 2-3 months social media, chifukwa pano ndi chida chimene anthu ambiri amachigwiritsa ntchito, anthu otchuka, oyimba ndi ena otero, akumabwera nkumanena kuti nsima is overrated. Ndiye pakumakhala mwina ma debate osiyanasiyana. Ah, mwadziwa liti kuti nsima is overrated? Mwakulira nsima yomweyo, chani chani. Ena kunena kuti ineyo mwina I don't remember the last time ndinadya nsima. Ndikuona ngati a conversation yayambika, anthu ayamba kuzikamba zinthuzi at that high level, kunena kuti kodi sikotheka akukhala anthu osamadya nsima nkumayang'ana mwina zakudya zina? Komano ndi chinthu chimene mwina sichingangochitika Pompopompo. pompopompo, koma it's a process imene tikhoza kuchita. Ndipereka chitsanzo kuti dzulo ndinapita malo ena kuti ndigule shuga. Ndapeza pali shuga wa white ndi shuga wa brown. Shuga wa white namuona, ndinati, "Ah, shuga yalipo." Amene ndi shuga. Shuga yalipo. Ndinatengabe wa brown. Wa brown. Komano if you remember, kalekale tikati shuga timanena shuga wa Wa white. white. Wa brown amaoneka ngati wachilendo. Wachilendo. Koma zinapeza ti anthu tasintha, tayamba kugwiritsanso ntchito shuga wa brown. So mwina ndi zinthu zokuti pakhoza kukhala kanthawi akuti anthu azivomereze, komano ndikuona ngati kuti imeneyo ndi njira imene tikhozanso kutenga. Komanso pena anthu amapangiratu chimangacho kuchiona. Mukapita madera akumudzi, pamakhala nthawi zina kuti anthu akanika kukolola chimanga, amatha kumadalira chinangwa. Aife timangodya chinangwa nkugona, ati umangodya mbatata nkugona. Koma amakhala kuti afinyika. Amakhala kuti afinyika. Sikuti akufuna kudya zimenezo. Sikuti afuna kudya zimenezozo. mm. Ndepena chimangacho, chifukwa anthu amangochiona, ndifaka amapanga choncho, chikamapezeka kwambiri amaona ngati kuti chakudya ndi chimangacho kapena chakudya ndi mpunga basi. Komano mwina ndi nkhani yoti tiyambe kuyikamba kwambiri, tiyambe kuyi Kuyiyang'ana kwambiri ndi chidwi, anthu azikambirana malo osiyanasiyana, anthu aziyesa zinthu zosiyanasiyana, maphikidwe osiyanasiyana achinangwacho, maphikidwe osiyanasiyana ambatata. Nanga mbatata daily kumangoyiwiritsa? Mwina anthu imafika poti yakwana. Yeah, so zinthu ngati zimenezo, mwina with time tikhoza kufikira kumeneko, koma sizophweka, Elvis. Tiyese kulankhula ndi mtolankhani wathu Chimwemwe Maseko ku Mzuzu. Chimwemwe, mawa bwino kunimva? Mawa bwino kuno, kaya iwe Elvis Wawawa kumeneko? Yayi, wabwinonso. Nkhani itu ndi imeneyi, akuti Amalawi zitha zinthu kuvuta chaka chino chifukwa chakuti nkhani ya fetereza ndi nkhondo zimene zikuchitika m'mayiko enawa. Amalawi akutipo bwanji pa nkhani imeneyi ku Mzuzu? Ndili ku dera la Luwinga, mzinda wa Mzuzu, nde ndili ndi Amalawi awiri amene ndithu akufuna aperekepo ndemanga pa nkhani imeneyi. Poyamba tikudziweni. Ine ndi Peter Phiri. Nkhani ndimeneyi kuti nkhondo imeneyi mwina nkutheka ichititsa kuti mitengo ya fetereza ikwere. Ifeyo ngati Amalawi tichite bwanji kuti mitengo imeneyi isasokoneze ulimi wathu mdziko muno? Takhumbikira nchoti tilime tinozye manyowa kuti fetereza pakakwera mtengo ise tiwe busy fetereza tanozya wa manyowa ndithu ya. Yayi, kumenekonso dzina lija? Ineyo ndine Andrew Chawinga. Andrew Chawinga, nkhani ndimeneyo, mitengo imeneyi titani kuti itakhala kuti yakwera isasokoneze ulimi wathu ife ngati Amalawi? Okay, choyamba kwambiri, Amalawi tisadalire ulimi umodzi. Chimene chimafunika kwambiri, mafunika kuti tizidziwanso kuti china mbatatesi, ife kwathu kuno timati timati hatata, mbatata mchichewa ya kumalimaso zimene zija. Yono zimene zija ukakhala kuti mwalima bwinobwino, njala singakuvuteni. Chachiwiri, mafunika kuti kuma yesesa kumapangako kumasungako zinyalala kuti ikhale ngati zizakhale ngati nthaka, chifukwa zinyalala zimasunga chonde, zimasunga nthaka munda. Ukakhala kuti musunga zinyalala zija, zimathandizira kuti kaya chimanga, kaya ulimi wina uliwonse, zimakhala kuti zimakhala bwino ya mazakolola bwinobwinonso kosaso mmene tingathiwe fertilizer ndithu. Ya Elvis, mmenemu ndimene ndachezera ndi Amalawi amene ndakumana nawo kuno kwa Luwinga mu mzinda wa Mzuzu. Ya, zikomo kwambiri, Chimwemwe. Tibwerere kwa Chimwaza. Nkhani yakudya timakambirana ndi Innocent pano kuti Amalawi ambiri tikudyabe nsima, tikadya zina timaona kuti apa sitinadye. Tidzitani? Pangakhale njira zotani kusakaniza sakaniza ma awareness campaign, tadya ni chinango lero ndi ndiwo, kamudya chani, mbatata ndi ndiwo? Ine sindingakwanitse soluko achimwaza. Ya, Elvis, mwina tiyambire pamenepo ponena kuti inuyo simungakwanitse. Ehe, nchifukwa chake mu Agenda 2063 muli nkhani ija ya mindset change, ya kuti ngati dziko tikuyenera kusintha kaganizidwe kathu. Inu mutakhala kuti mwabwera ku nyumba kwathu nkukuphikirani nsima ya mapira ndiwo chigwada, ndikukhulupirira kuti no pobwerera ku Blantyre ndikuti mukauza mphongolo kuti ah, koma kwa Chimwaza sindidzapitanso, sanandilandire. Eh, sanandilandire. Ehe, so pamenepo ndi pamene tikuyenera kuti tisinthe kaganizidwe kathu. Dziko la Malawi tili ndi nyengo yabwino, nthaka yabwino, ndipo mbewu zonsezi zimene tizikambazi zimachita bwino ndithu. Choyambirira tizindikire kunena kuti mbewu zimene tikudzisalazi ndi zimene zili ndi thanzi kwambiri mwinanso kuposa chimanga. Ya, ndiye ngati tikufuna kuti tikhale ndi dziko la mkaka ndi uchi pa nkhani ya chakudya, tisiye kutsindika pa chimanga chokha, komanso tiganizire mbewu zina zimene zingatithandizire kuti no tikhale ndi chakudya chokwanira. Ndiye kuti nkhani ya fetereza imene tikukambira nayo itha kukhala nkhani yocheperako ululu wake, chifukwa mbewu zinazo titha kuzilima ndi fetereza wochepa kapena popanda fetereza komwe. Chachiwiri ndi nkhani ya mauthenga akakonzedwe komanso kasungidwe ka mbewu zosiyanasiyana. Tikapita m'masitolomu tikapeza kuti zipangizo zimene zima zinapangidwa kuti no zisamalire chimanga ndi zimene zili zochuluka kwambiri, mwina ma Actellic-wa kaya mwina masaka chani, ndipo mauthenga amangokhala mwina okhuza chimanga chokha. Komano tiwaphunzitsenso Amalawi kunena kuti mukalima mapiri anu ochuluka, mutha kuwasunga motere motere kuti akhale nthawi yayitali, ndi cholinga chonena kuti no tiyagwiritse ntchito pa khomo pa nkhani ya chakudya. Ngakhale mbatata, mbatatatu imapezeka ya mpweche mwina miyezi 2, 3, kenako basi yasowa. Ngakhale mbewu zinazi, tikamayenda ngati mulizulu kaya ndi Tsangano, kwa Jenda, kubwengu, timapeza kuti no mwina kachewere akungoonongeka, akungowola, chifukwa chonena kuti no mauthenga akasungidwe ndi kakonzedwe ka mbewu zimenezi kuti no zikhalepo kwa nthawi yayitali kuti no Amalawi tizidya alipo ochepa. Chimene tikuyenera kuti tikonze kwambiri ndi kukhwimisa kapena kulimbikitsa ndondomeko yathu yakaperekedwe ka ulangizi ka madyedwe abwino, extension system zathu, mauthenga, content development, tikuyenera kuti no tilimbikitse bwinobwino. Kalekale makolo athu midzimu mazungulira ndithu alangizi azamkumi wa pabanja amene amaphunzitsa Amalawi kalimidwe kabwino, kakonzedwe kachakudya kabwino, makhala makanema mmenemu kumaphunzitsa anthu zinthu zosiyanasiyana. Mwina tikanawunikiranso ndondomeko zimenezi zikanakhala bwino. Inde, tikudziwa kuti panopa tili mu nyengo ya technology. Chabwino, pokhala kuti tili mu nyengo ya technology, bwanji tikonzenso mauthenga amene nsima ya mapira ingapangidwire kuti no ikhale nsima yapamwamba, kuti no anthu osiyanasiyana ayikonde? Tikapita kumene timadyera ngati kulilongwe ku Area 13 kuja, kungopita kumene kuja kuti ndikufuna nsima ya mapira, ndikuti no anthu tizipezeka kuti no ngati dziko tapanga embrace nsima ya mapira ngati bwinobwino. Taonani, titenge chitsanzo cha chipere cha nandolo. Ku India amadya kwambiri chipere cha nandolo, pamene kuno ku Malawi nandolo timamulima kwambiri, amangofumbwa, amaonongeka. Chipere sitidya. Chifukwa chani? Mindset yathu kapena perception yathu towards chipere cha nandolo ndi ya negative. Timaona ngati kuti ndo tikadya chipere cha nandolo ndi kuti tatchipa kwambiri, pamene no anzathu oti no chuma chawo chili bwinobwino akadya chipere cha nandolo amati no adya bwino. Zimenezo ndi zimene tikuyenera kuti no tizikonze kuti zikhale no mauthenga. Ngakhale budget yathu ngati dziko ikondere zinthu ngati zimenezi. Pakhale ndithu ndondomeko zapaderadera zolimbikitsa mapira, ndondomeko zapaderadera zolimbikitsa mpunga, ndondomeko zapaderadera zolimbikitsa chinangwa, kulimbikitsa mbatata. Kenako tikadzilima, tizisamala bwanji kuti no tizizidya ngati dziko? Ndikuva kuti ndikotheka ndithu kuti no perception yathu kapena mindset yathu towards mbewu zinazo osati chimanga itha kukhala yosinthika. Achimwaza, ineyo ndikuloleni kuti mutsirizire pamenepo. Tathokoza chifukwa chokhala nafe mpulogalamu yathu ya lero yakulinji. Zikomo kwambiri, Elvis. Ndimawerenga ma comments, just 20 seconds. Ena akunena kuti kodi nkhondo ya ku Iran ndi ku Israel ikhudza bwanji nkhani za fetereza? Tisaphwekese kwambiri, chifukwa chonena kuti no maiko amene akulimbana, pamene pamadusa masitima pavuta kwambiri. Ndiye kuti no masitima amene amanyamula fetereza akugwiritsa ntchito ma route ena amene ndi atali, zimene zipangise kuti no masitimawo kuti akafike kuno ku Africa afika mochedwa komanso pa ndalama zambiri. Pakutero ndiye kuti fetereza atha kukhala wokwera mtengo. Timangofuna kuti no Amalawi pamene papamvesese, koma tiye tilimbikitse kwambiri nkhani ya ma organic fertilizer komanso kulima mbewu zosiyanasiyana kuti no dziko lathu lino nkhani ya ku Irani isatikhudze kwambiri, tikhale dziko lodzidalira patokha pa nkhani ya chakudya ndi ulimi. Zikomo. Tathokoza, Achimwaza. Innocent, tsirizani nkhani. Nkhani ndi yofunika kwambiri ndi nkhani imene ikupanga border on miyoyo ya anthu kumbali ya chakudya. Ndi nkhani imene ikupanga border pa chuma cha dziko lino, chifukwa chuma cha dziko lino chimayang'aniranso kwambiri ku nkhani ya chakudya. Ndiye mwina ngati dziko ndikuona ngati tikhale pansi, tiyang'ane kwambiri kuti nakodi feterezayo akamativuta chonchi, tili ndi ma alternatives ena, tili ndi ma solutions ena? Anthu amene amapanga zakadyedwe kabwino aone, ayambenso kuwaphunzitsa anthu zinthu zina zimene akhoza kumadya nkumakhuta. Ine ndimaona ngati kuti mwina nkhani yakudya si nkhani yongokhuta, ndi nkhani yosamala moyo. So mwina tiyang'ane kuti kodi chimene tikhoza kudya ife nkumakhala ndi moyo osafa ndi chani? Because focus yathu kwambiri imakhala pokhuta, not just kudya kuti tikhale ndi moyo abwino. Panopo kuti upange note, Elvis, anthu ayamba kulimbana ndi ku gym, kutani kutani, adya nsima yambiri, mimba za fuma kwambiri. Zasefukira. Akumavutikana nazonso. So mwina to avoid iso zinthu ngati zimenezozo, let's start kuyamba kuyang'ana zinthu zina zake mwina zikhoza kutichitira bwino. Zomanga matupi. Zomanga matupi, koma osati osakhala kuwononga, ndakumvadi, zomanga matupi. Sure. Ilonse titathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri, Elvis. Tiyamikirenso aliyense amene atsatira programu iyi pa Times Radio komanso pa Facebook pa Times 360 Malawi. Tikumanenso mawa. Amalawi kulinji inu, kulinji kulinji, kumapenya kumamvetsera kuti kulinji, Blantyre, Lilongwe kulinji, kulinji kulinji, kuMzuzu mwanyeto kulinji, kulinji, nanga kuboma kukuchitika chani? Kulinji kulinji, mwati akoti akuti bwanji? Kulinji, kuti usauka kulilabe? Kulinji kulinji, nanga osolola latest yaodija chitukuko chuyenda bwanji? Nanga nkhani zonyadisa zikuli chani? Kumporo pakati kulinji, mwera nanga kwanuko kulinji, kodi kuboma ku State House kulinji, nanga watsutsa mwadzuka bwanji? Nanga Times Radio kukuli chani? Okulinji, tikudalira inu, okulinji.